I'm just another stranger in another Midwest town. But the girl at the fabric store likes me around. She's gonna help me get my feet back on the ground. Now you're teaching me to cruise your manual to Corolla. I'm gonna stall it 20 times on the short drive to Viroqua. Don't worry, I'm sure I can get it by Minnesota. Would it really be the end of the world to check out California? Girl, I'm looking to you. You drive away my blues. Well, there's never been much to see in Prairie du Chien. Myślę, że jesteście dziś całkowicie wolni od tego, a jedynymi pragnieniami, jakie wam dzisiaj towarzyszą, to są pragnienia nade wszystko właśnie związane z pragnieniem dobra dla drugiej osoby. Bo tym małżeństwo winno być znaczone. Wake up boldly.
to still the pain. All you drink, feeble easy, as you see her sinking from shore. Nie wiem, jakie są dzisiaj życzenia Bartłomieja. Nie wiem, jakie są życzenia dzisiaj Alicji. I wiedzcie jedną rzecz, że to nie stoicie przed jakimś tam magicznym rybakiem, a raczej przed jakąś złotą rybką, ale przed Bogiem stoicie. I myślę sobie, że tak jak owa żona owego rybaka trochę rzeczywiście miała w sobie takiej zawiści i zazdrości, to drodzy moi, myślę, że jesteście dziś całkowicie wolni od tego, a jedynymi pragnieniami, jakie wam dzisiaj towarzyszą, to są pragnienia nade wszystko właśnie związane z pragnieniem dobra dla drugiej osoby. Bo tym małżeństwo winno być znaczone. Małżeństwo winno być znaczone rzeczywiście pragnieniem dobra dla drugiej osoby, dla tej, dla której pozostaje mężem czy żoną. I dziś pragnienia Alicji to niekoniecznie są podobne do pragnienia owej żony, owego rybaka. Pragnienia Bartka nie są specjalnie w tym momencie takimi, nazwijmy, egoistycznymi, nastawionymi tylko na to, żebym ja był najpiękniejszy, czy najbogatszy. Ja myślę, że pragnienia powinny być skierowane dzisiaj właśnie nade wszystko w tym kierunku, aby istotnie to, co za chwilę tu zostanie słowami waszymi potwierdzone, spełnić się mogło właśnie to wielkie dobro wypłynęło z tego przyrzeczenia. Wielkie dobro. A wielkie dobro wypłynie wtedy, kiedy rzeczywiście nie będziecie szukać siebie samych w tym wszystkim, ale szukać dobra drugiej osoby. To będzie znaczone przede wszystkim właśnie pragnieniem dobra dla tej u osoby u boku, której w tym momencie dzisiaj mam możliwość usiąść. Myślę, że dzisiaj moglibyśmy jeszcze dopowiedzieć jedną rzecz, bo nic w tym wszystkim nie odwołujemy. Niech to serce dzisiaj otwarte dla Jezusa jednocześnie będzie otwartym dla współmałżonka. W tym sercu niech się znajdzie rzeczywiście wiele miejsca, nie dla kogokolwiek innego, ale dla żony i dla męża. Niech rzeczywiście to pragnienie dzisiaj towarzyszące wam w dniu zaślubin, to będzie pragnienie wciąż ponawiane każdego dnia. I niech się ono wyraża nade wszystko właśnie w tym, by my, mojemu mężowi, mojej żonie, Bartku, Alicjo, było z tobą prawdziwie dobrze. Było wam razem, by było dobrze. Byście budowali tę wspólnotę autentycznie nastawieni zawsze na to, aby drugiemu razem z wami było dobrze. Byście nie szukali typowo tylko i wyłącznie samych siebie, ale dobra drugiej osoby. Byście patrzyli rzeczywiście takim spojrzeniem.
malutki prezencik wam potem ofiaruje, ale to nieważne ten prezencik, tylko tak akurat on jest związany z rokiem, który w Kościele w tym roku, w ten rok przeżywamy. To jest rok świętego Józefa. Rok tego świętego, którego czcimy jako oblubieńca Najświętszej Maryi Pan. On sam w tejże samej sytuacji był, w której ty, Bartku, jesteś teraz u boku Alicji. W takiej samej sytuacji kiedyś, jakiegoś dnia on tam się znalazł. I tak patrzył rzeczywiście dobrym, pięknym spojrzeniem. I chciałbym wam życzyć, obojgu, Alicjo, żebyś prawie, że ten wzrok świętego Józefa, który kiedyś był skierowany na Najświętszą Maryję Pannę, byś widziała w spojrzeniach Bartka. A żebyś ty, Bartku, jednocześnie widział w tym spojrzeniu swojej narzeczonej Alicji, byś widział niejako to spojrzenie, które kiedyś towarzyszyło świętemu Józefowi, kiedy Maryja na niego patrzyła. Tego bym wam chciał życzyć. Nie wiem, ile lat razem oni przeżyli. Pismo Święte na ten temat nic nie mówi. Ale chciałbym wam życzyć, żeby wszystkie dni, niezależnie od tego, ile ich będzie wspólnie wam dane przeżyć, żeby one wszystkie były właśnie tym znaczone. Żebyście budowali tą społeczność świętą, małżeńską, świętą społeczność właśnie w taki sposób, jak Maryja wraz z Józefem tę wspólnotę budowała. Bartek, będziesz pierwszy. Ja Bartłomiej. Ja Bartłomiej. Biorę ciebie, Alicjo, za żonę. Biorę ciebie, Alicjo, za żonę. I ślubuję ci. I ślubuję ci. Miłość. Miłość. Wierność. Wierność. I uczciwość małżeńską. I uczciwość małżeńską. Oraz, że cię nie opuszczę. Oraz, że cię nie opuszczę. Aż do śmierci. Aż do śmierci. Tak mi dopomóż. Tak mi dopomóż. Panie Boże Wszechmogący. Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy Jedyny. W Trójcy Jedyny. I wszyscy święci. I wszyscy święci. Ja Alicja. Ja Alicja. Biorę w ciebie Bartłomieju. Biorę w sobie w ciebie Bartłomieju. Za męża. Za męża. I ślubuję ci. I ślubuję ci. Miłość. Miłość. Wierność. Wierność. I uczciwość małżeńską. I uczciwość małżeńską. Oraz, że cię nie opuszczę. Oraz, że cię nie opuszczę. Aż do śmierci. Aż do śmierci. Tak mi dopomóż. Tak mi dopomóż. Panie Boże Wszechmogący. Panie Boże Wszechmogący. W Trójcy Jedyny. W Trójcy Jedyny. I wszyscy święci. I wszyscy święci. Co Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte. Ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Amen. Mogę zdjąć stówę, a wy, drodzy moi, to myślę sobie tak teraz, żonki mi nie ubrała. Tak. Na znak na zawartego małżeństwa za chwilę nałożycie sobie obrączki. Poczekajcie chwilkę. Mianowicie teraz pobłogosławię te obrączki. Pobłogosław Boże te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju i pełnili wolę Twoją i zawsze się miłowali przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie, drodzy, teraz obrączki. Mąż pierwszy będzie nakładał obrączkę swojej żony, mówiąc oczywiście słowa odpowiednie. Alicjo. Alicjo. Droga moja żono. Droga moja żono. Przyjmij tę obrączkę. Przyjmij tę obrączkę. Jako znak mojej miłości. Jako znak mojej miłości. I wierności. I wierności. W imię Ojca i Syna. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I Ducha Świętego. Amen. Pasuje. Bartłomieju. Bartłomieju. Mój kochany mężu. Mój kochany mężu. Przyjmij tę obrączkę. Przyjmij tę obrączkę.
Jako znak mojej miłości. Jako znak mojej miłości. I wierności. I wierności. W imię Ojca i Syna. W imię Ojca i Syna. I Ducha Świętego. I Ducha Świętego. Też pasuje. Drodzy moi, cieszymy się razem z wami, droga Alicjo, drogi Bartłomieju. Otaczamy was teraz gorącą, serdeczną modlitwą. That there must be more. What I need is between the lost and found, and I know what I'm looking for. Buried treasure, buried treasure. I know what I have in store. Wait for me, restless dream, I'll come for you. And I know what I'm looking for. And when I reach the end, dig my hands in the sand, I spend my days discovering again and again. When it's all but through, when I finally found you, all along I was looking for buried treasure. Mam dużo radości i udoskonali wasze życie. No to teraz mało tak. Wszystkiego najlepszego. I spend my days discovering again and again. When it's all but fun. Żebyście mieli jak najdłużej, żebyście mieli na sobie bardzo dużo cierpliwości, bo to się bardzo przyda. Żebyście się tak kochali, żebyście potrafili razem. Dziękuję bardzo, bracie. Buried treasure.
rozpoczął się ten weselny wieczór, weselne popołudnie, to ja poproszę na samym początku gorące oklaski dla naszej młodej pary. Moi kochani, dla naszych nowożeńców Alicja i Bartek. I piękny pierwszy taniec. Rozpoczynające nasze przyjęcie weselne, moi kochani. O co nasi państwo młodzi zapraszają wszystkich państwa, wszystkich miłych gości do rozgrzewki naszego parkietu. Before it's fall, tune your strings and play your cards. Leave the words heat me like a game of darts. And you're beating, beating on my drum. Soul. And you're beating,
can't stop to breathe. To breathe.